Hello ripengrang, rimchaksotaia sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Nigemingna attamo nigiparangna sakantinan attamnam aro pringo nigiparangna sakantinan pringnam. Nigemingna ian da·alni tarikde 19 ja 1 2026 mo. Nigemingna anga na·simangna 19 tarikna video-rangko ra·batengjok. Nigemingna an·ching 17 tarikni kal·gimin first round aro second round-rangko nie ra·chengna. First round re·bajok 12, second round re·bajok 29 mo. Nigemingna 17 tarikko angni on·giparangoni direct number-o anga na·simangna 12-ko on·angaha. Uan 100% ong·e success ong·na gita man·aha mo FR-ode. Nigemingna re·anggipa antiode salgittamde success ong·na gita man·a mo an·ching guti raran. Nigemingna ia anti mairokom an·ching da·aloni ia antina nie ba kal·e niangtaina mo. Nigemingna personal kal·giparangna anga success ong·atna gita man·jaha ne. Na·simang kemako ka·paibojok aro house ending kal·giparangnaba success ong·atna gita man·jaha mo. Nigemingna jeba ong·china anga da·aloni na·simangna man·a dipet jotton ka·atgen mo. Nigeming ripengrang, anga na·simangna mingsa uiatna gita sikenga. Na·simang jerangan membership ka·na gita sikengachim, na·simang ka·na gita man·gen. Anga membership tariaha mo, unigimin na·simang jerangan membership ka·na gita sikenga, ka·na gita man·gen. House ending aro gutirangna na·simang ka·na gita man·gen mo. Anga house ending-nade 59-ko mangmang na·simangna prize-ko done on·baia mo. Unigimin na·simang saobarang membership ka·na sikengchim ong·ode na·simang da·alonin ka·na gita man·gen mo. Aro membership ka·na changgijagiparang na·simang WhatsApp gitaba kal·na gita man·aigen mo. Jerangan WhatsApp-o kal·na gita sikenga, WhatsApp gita kal·aina sikenga mo. Uarangnade anga WhatsApp number on·atjawaha, anga video gitchamon bang·bata video on·man·aha mo, na·simang re·ange check ka·aiboha. Nikemingna na·simang video-ko ningon skip ka·gija nipabone ripengrang. Nikemingna an·ching 19 tarikna ra·baenggipa house aro ending-rangko nie ra·angainaha. Ian house ra·baenga 3 aro 4, ending 6 aro 8. Iarangko anga ra·baenga ripengrang, na·simangni idea-rang ba hisaprang baksa meligenchim ong·ode, skanggipa ianiko na·simang guti tarie kal·chengbo, guti tarie kal·an baksana house ending-koba block ka·e kal·angna gita gualnabe mo. Maina by chance-to guti re·bajagenchim ong·ode, an·ching house ending-oba an·chingni guti kal·e galgipa ma·pangko mangmangde man·pilpara mo. Uni gimin na·simangni idea-rang ba hisaprang baksa meliengachim ong·ode, na·simang block ka·e kal·e niangna gita man·gen mo. Nikemingna an·ching direct number aro hit number-rangko nie ra·angainaha. Direct number aro hit number-rangko niangna skangba ripengrang na·simang saobarang angna ka·sara ong·ode mo, angni video-ko namnikgenchim ong·ode, gital mande ong·genchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e ba like ka·e share ka·e donangna gita gualpanabe ba gitchamrangba video-ko namnikgenchim ong·ode, like, share mangmangde ka·e donangna gita gualpanabe mo. Maina anga na·simangnaba man·a dipete tarienga mo, uni gimin na·simangba dakchakna gita, support ka·na gita gualpa·skanabe mo. Anga iakosa na·simango mol·molna gita sika. Nikemingna an·ching direct number-ko aro hit number-ko joljol nie ra·skana. Direct number iarangko ra·baenga. 45, 36, 77, 03. Iarangko anga direct number-o ra·baenga. Ia direct number-nikode 36-koming 03-ko na·simang batkale kal·na gita man·gen. Na·simangni idea-rang ba hisaprang baksa meliengachim ong·ode, indiba na·simangni hisaprang ba idea-rang baksa melijaenga ong·ode, video-ko nimangba donangsrangna gita man·aigen mo. Maina iade games-a, angaba 100% re·bachimotgen ine agana gita man·ja mo. Anga sanba ong·ja, darangan number-ni giminde agana gita man·ja mo. Uni gimin na·simangni esaprang baksa miliosa kal·aibo, milijagenchim ong·ode video-ko nimangba donnangsrangaibomo. Nikemingna an·ching hit number-ko niangskana. Hit number iarangko ra·baenga, 96, 38, 78, 19. Iarangko anga hit number-o ra·baenga. Ia hit number-nikode 96-koming aro ia 38-ko na·simang batkale kal·e nina gita man·gen. Angni hisapni gita ba angni formula-ni gita iarangan target ong·batengamo. Indiba angni choose on·gipaba basakobasa re·baeamo, choose on·gijagiparangoniba na·simangna choose ka·e on·anggijagiparangoniba 17 tariko gita re·baeamo. Uni gimin na·simangni esaprang ba idea-rang baksa miligenchim ong·ode gimikkon kal·angsrangaibomo. Bang·a bang·gijaba ba angni hit on·gipako na·simang galpilemba angni hit on·atgijagipako na·simangni idea baksa miliskangachim ong·ode uarangko kal·angskana gita man·aigenmo. Dakemingna da·alna ra·baenggipa video-de ian san·gen, nisoenggipa sakantikon mitela.